Terangin Sanjaya ya, udah alhamdulillah ya, udah darah yang keluar, udah sekarang nggak ada, tinggal batuk-batuknya, tinggal makannya terus. 1 tahun observasinya, pemulihannya, segala macam-macam. Apa? Pada pahit udah diomongin, baru juga seger udah ngebaso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pacet Tangerang, Tangerang ya. Woi, Allah Akbar. Ahmad Sanjaya. Wih, gimana? Kedua kan? Sama gagah sama-sama tadi berngeliat orang ini. Iya. Gimana Ahmad? Alhamdulillah sih kemarin. Ya enggak gitu lagi cuman. Udah nggak gitu lagi? Enggak batuk darah. Oh. Batuk Lagi pelan-pelan ya. Ya. Oh, makan aja sendok-sendok masih sanggup. Nah, terus apa? Kotoran orang gede, nggak kepindah-pindah, nanti mau berak di situ mah. Kalau orang, oh gitu. Nah, udah pikir-pikiran yang sifatnya negatif itu dibuang ya. Mungkin kebelet kali, jadi bisa beraknya di belakang kamar orang. Udah positif thinking aja sih ya, walaupun itu ya emang yang aneh lah, udah positif thinking aja. Mungkin orang itu berak kebelet gitu tuh, ada di samping kamar orang ya. Jangankan ya gini, kalau saya juga berpikir negatif ya, pernah di belakang nih, pintu belakang, di pagar luar, pagar gerbang luar, di situ orang berak, ya. Saya lihat di CCTV, saya senyum. Lah saya positif thinking aja, ya mungkin kebelet kali di WC-nya cuma satu, jadi beraknya di keramik, di jalan itu di gerbangnya. Kalau nurutin ini namanya ya Allah ya Robbi, ini orang maksudnya apa kan gitu. Berak di situ, emang banyak itu segini. Kalau nurutin nafsu amarah, gak jadi benernya. Ya udah siram aja lah, masukin ke got, ya cukup setumpuk itu mah. Pagi-pagi jam 7 coba. Kan iya, gitu aja, jadi positif thinking aja ya. Jadi apanya? Di rumah kan ada. Iya, jadi gini ya. Setidaknya tenangin dirinya, jangan jadi segala sesuatu hal dimasukin ke ranah-ranah pergoiban. Capek kita ya. Sesungguhnya tempat ini nggak ada yang angker ya. Kalau tertanam di diri kita rasa apa
tingkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah, dan satu adab dipakai. Ya satu ke situ. Ya ada pun itu kejadian tai di belakangnya Ahmad Sanjaya, itu positif thinking aja. Tadi itu saya kasih contoh di tempat saya, ada sekitar 4 bulan 5 bulan yang lalu. Tai ini beraknya di keramik di luar. Lah kan rumah ini kan sekeliling-keliling CCTV. Sampai saya istri nanya, ada ya di ininya di CCTV? Nggak ada. Padahal ada orangnya, jelas mukanya juga, lagi ngedengnya gini. Jelas. Ya, cuman saya kan, oh mungkin mau buang kotorannya di WC, mungkin ada orang kali. Ini disiram aja mana-mana, ambil uang juga. Ya itu. Jadi apapun yang halnya yang terjadi pada diri kita itu udahlah positive thinking aja, jangan apalagi dilibat-libatkan sama pergoiban, karena yang seperti itu tidak akan ada untungnya. Lebih baik kita tingkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, perbaiki ibadahnya, sedekahnya, perbanyak membaca sholawat Nabi. Orang tua perhatikan Sanjaya, kalau hidupnya pengen dimuliakan Allah, dikasih kesuburan kemakmuran sama Allah, baru selamat dunia akhirat. Itu kuncinya tuh ya. Al-Quran dibaca walaupun 1 ayat 2 ayat, ya. Syukur-syukur 1 surat 2 surat, jangan mikirin surat motor aja sama lesing. Ya, selalu sehat sebenarnya. Itu jangan mikirin surat motor aja lesing sama lesing. Ya, tenangin. Ada pengajian tuh, namanya pengajian di sana juga ya. Walaupun sebulan sekali datang, biar kena siraman rohani, biar hati tenang, pikiran damai, insya Allah badan sehat, rezeki lancar. Ya, jangan dengerin orang ngomong goib ini, goib itu, ini itu, ngomong si Anu juga Anu, katanya nantinya Anu, bingung si Anu ge Anu, habis sama si Anu, ya. Timbulnya sakit gara-gara si Anu, ya udah doakan yang positif putranya, ya insya Allah ya, sing manfaat hidupnya, ya diberi kelancaran, kesehatan, kesuburan, kemakmuran, barokah selamat dunia akhirat. Ya udah jangan pikir yang ini ya, udah dijaga aja ininya, ibadahnya, perbaiki ibadahnya. Udah yuk, ayo mana itu? Sindang Jaya Raja Tangerang ya. Oh, udah nggak apa-apa, ini saya cek lagi ya. Jadi yang udah dilakukan itu terus, jangan diputus ya. Apa yang penting batuk darah udah nggak ini, tinggal batuk-batuk dikit-dikit ya, insya Allah pelan-pelan ya. Yang penting dijaga makannya ya. Udah nggak apa-apa, bebasin ininya. Dan ya dimakannya dijaga, pemikirannya masih kuat ya, masih dirundung dengan rasa kekhawatiran, ketakutan, pemikiran yang gak jelas, percuma ya. Dan ya ininya tenang, tapi makan gak dijaga, percuma juga. Jadi dua-duanya harus jadi satu ya, insya Allah sehat ya. Udah tenang aja, gak apa-apa ini emang, gak apa-apa, enggak di sini emang gak disuruh beli minyak apel jin ya. Kamu suruh minyak apel jin, apel setan di sini ya. Walaupun ada juri juga takut sama minyak ya. Senjaya iblis mah takutnya sama iman dan takwa ya. Ngadu ilmu makanya iblis tinggi ilmunya ya, ngadunya keimanan, ketakwaan ya. Ampura ya. Udah sholat Nabi aja, relax, bantu doanya Ibu ya. Lihat ya, buat putra tercintanya nih, buat cucunya ya Bu ya. Karena ribuan ulama, ribuan kiai mendoakan tanpa satu doa dari orang tua bak seperti sayur asem kurang garam. Bismillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek semuanya. Hai, mohon izin. Kayak batuk, bukan darah. Jangan panik. Ya, ada yang ngeluarin darah. Jangan panik.
Kalau mau hidupnya kita pasrahkan sepasrah-pasrahnya kepada Sang Pencipta, insya Allah nggak akan terbebani hidupnya, tenang. Ya, itu aja kuncinya. Harus sadar kita hidup di alam dunia ini nggak punya apa-apa, borone harta, kedudukan, jabatan, kekayaan, nyawa pun bisa kita punya. Sadar ke situ orang mah insya Allah tenang hidupnya. Insya Allah jalan ibadahnya juga. Ya, ada yang petentang tuh ya, sakit gigi mana nangis teh. Ya, tuh. Mohon maaf, izin menyampaikan. Ya. Untuk dia ada beberapa hal yang akan saya sampaikan. Yang pertama, baik pada dirinya ataupun di tempat tinggalnya, memang masih ada yang tersisa. Tapi sebetulnya itu sudah tidak terlalu berpengaruh bagi dirinya. Yang paling berpengaruh bagi dirinya adalah rasa kekhawatiran, rasa ketakutan yang berlebihan. Bahkan dia sedikit ada yang dirasa aneh di rumah, panik. Jangan, ya, jangan panik. Terkadang sampai hampir pagi tidak bisa tidur. Jangan gitu, nyiksa diri. Resah dan gelisah, selalu di dalam ketakutan dan kekhawatiran. Takut apabila dia terkena serangan lagi. Lalu kemudian yang terakhir dan yang paling berpengaruh baginya adalah permasalahan di perut dia, di lambung dia. Jadi untuk saat ini yang paling berpengaruh bagi dirinya adalah dari rasa kekhawatiran dan ketakutan yang menjadi beban pemikiran dia, dan juga permasalahan di lambung. Walaupun di sana, di tempat tinggal dia, ada beberapa yang di dalam sudah tidak bisa keluar, adapun yang di luar tidak bisa masuk. Mohon maaf, Ya, itu yang saya paham. ya. Insya Allah ya, tenangin dirinya. Karena gini Sanjaya, walaupun Sanjaya ibadahnya rajin, baca Qur'annya rajin, ya, sedekah rajin, ya, kalau Sanjaya tidak bisa ngendalin jiwa dan pikirannya, kacau. Ya, contoh sholat kadang lupa rakaat. Karena nggak bisa ngendalin dirinya. Ya, jangan libet-libetin sama iprit lagi, goib lagi urusannya. Ya, jadi apapun yang dirasa di diri kita itu betul, kadang sama yang dirasanya, belum tentu sama penyebabnya. Ya, lebih tenangkan lagi dirinya. Ya, orang kalau tidak bisa mengendalikan dirinya, jangankan kesehatan, ibadah juga berantakan. Bukan arti kata berantakan ibadahnya, bukan, cuma cara menjalankannya secara batiniahnya. Kadang bengong aja dari berapa rakaat, baca apa, itu dari pemikiran kebanyakannya. Berkat kebanyakan nonton konten saya, nyalain iprit, ya, mah mikirin duit, bukan si iprit penyakitnya. Tuh, jadi apa yang dirasakan itu boleh sama yang dirasakan, belum tentu sama penyebabnya. Ya, Sanjaya lebih tenangkan dirinya, katanya juga ya, mamahnya nih, tenangin dirinya, ya, jangan bikin kalut, bikin resah, bikin nggak nyaman keluarga di situ. Udah, tai mesti buang aja sih. Kalau ada tai, ya, jangan dilipet-lipetin ke gue. Udah, musnahkan semuanya. Mohon izin. Saya tenangin Sanjaya, ya, udah alhamdulillah ya, udah darah yang keluar, udah sekarang nggak ada, tinggal batuk-batuknya, tinggal makannya terus.
1 tahun observasinya, pemulihannya. Jangan macam-macam ya. Jangan pedas, asam, santan, itu 1 tahun. Kemarin ada udah setengah tahun, udah saya udah ngengking, udah enak. Makan opor menjedak. Iya. Habis makan apa, Bu? Gak makan apa-apa. Ya kata Pak Ustadz gini. Kata suami. Kata siapa? Opor, Ustadz. Ustadz kali ya. Opor itu. Saya ketawa aja. Ya itulah. Ya. Jadi saya mau berbicara itu. Jadi saudara-saudara saya datang kemari dalam keadaan tidak sehat. Ada apapun yang datang. Bagi saya tamu adalah raja. Otomatis kasih yang terbaik. Lalu kalau ada goib saya cabut, kalau nggak ada goib saya bikin. Caranya seperti ini. Jadi lalu pengen sehat. Lah ya kalau pengen sehat dijalan. Apa yang dianjurkan? Ya, gitu. Insya Allah. Karena takutnya tidur di tengah Ngapain? Pada takutnya tidur di tengah. Astagfirullahaladzim. Nih, saya daripada dirundung dengan rasa ketakutan, lebih baik mengadakanlah arisan pengajian keluarga daripada rasa gitu. Ya. Sedanglah menghadap kemari Sarung saja manusia. Walaupun ke seminggu sekali, setengah bulan sekali, keliling sekeluarga. Ada yang pengajian keluarga, biarin orang arisan keluarga, itu pengajian keluarga. Hikmahnya apa? Yang tadinya jarang ketemu jadi ketemu, bisa mempererat tali silaturahmi, bisa makin lengket lagi sekeluarga, lagi kan gitu. Jadi ada dirundung dengan ketakutan, mikirin si Goldo yang gak jelas. Ya, si Goldo, kena los. Jangan takut. Ya. Ingat, kalau masalah urusan ilmu, iblis itu paling tinggi. Ya. Bangsa iblis kalahnya dengan rasa iman, keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah. Kalahnya di situ. Kalau ngadu ilmu nggak akan menang. Nah, itu makanya kita berserah diri kepada Allah. Tarik napasnya, buang. Udah, tinggal jalankan apa yang sudah dijalankan. Ya, ingat observasi 1 tahun, jangan makan yang macam-macam. Termasuk. Astagfirullahaladzim. Udah keluar kamu. Saya mohon izin pamit. Assalamualaikum Wabarakatuh. Apa? Pada pahit udah diomongin, baru juga seger udah ngebaso. Enak apa ada apa-apanya. Bukan apa-apanya, Sanjaya, nanti kalau udah bener-bener ini mau dimakan sama gerobaknya los. Ya, itu mah terserah Sanjaya ya. Kalau Sanjaya sayang sama keluarga, sayangilah diri sendiri. Ya. Mau udah ini mau punya observasi 1 tahun. Arti kata kalau udah enak, ini kan belum sebulan-bulan aja kan? Udah makan bakso. Mentak ya. Ya, pura-pura dia mau setahun, setengah tahun aja sekali. Ya. Nih, Sanjaya, udah stop dulu itunya. Jadi ya, nanti kalau udah 2 bulan los mau makan bakso, cuman jangan pedas-pedas, jangan setiap hari. Minimal setengah bulan sekali, ya. Jangan mau diingetin nanti setelah di tanggal sekian saya makan bakso. Ya, soalnya gini, lambung kronis itu 1, mulut nggak enak rasa. Ya, kalau diikutin itu pengennya makan yang seger-seger, itu kayak yang asem-asem. Wih, pengen itu pedes-pedes. Wih, karena apa? Karena makan yang lain itu pahit, nggak ada rasa. Paham, saya juga paham, ngerti. Cuman
kalau Sanjaya tidak bisa membentengi diri sendirinya dengan hal seperti itu, mohon maaf ya. Ingat, ini kan gabungan lambung segala kronis ya. Kalau urusan lambung itu bisa ngabisin harta, janganlah apalagi ketimpang-timpangan. Jadi ada dua faktor, orang lambung murninya aja bisa ngabisin harta ya, diobatin tapi makan gak diatur. Waduh, apalagi ketemu oknum beli minyak katanya apel jin apel setan ya, kambing patannya di samping, dia nggak ada ya, udah kemana-mana nih ya. Jadi udah bentengin dirinya, gak usah makan-makan kayak gitu dulu ya. Ini mah demi kesehatan Sanjaya sendiri ya, itu mah terserah ya. Sehat buat siapa, sakit buat siapa ya. Saya mah bisa dibohongin, tapi Allah tidak bisa dibohongin ya. Tuh ya ya, ingetin ya, buat Sanjaya sendiri loh. Masuk Emang seperti dia susah. ya, itu aja ya. Udah nggak ada apa-apa, insya Allah sehat ya. Sahabatnya, apapun yang kami lakukan semua itu hanya sebatas syariat, sebatas pemediasian saja. Masalah hakikat dan kebenaran hanya milik Allah. Jaga terus 5 waktu, perbanyak sholawat dan berbagilah di saat ada rezeki. Hablum minallah, hablum minanas, jalankan semuanya, insya Allah hidup kita barokah, selamat dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Alhamdulillahirabbil alamin. Baso.